Ассаламу Ӏалайкум, Ӏомаде доттагӀий, массо а марша войла, шуьца къамел дийриг Дауд ву. ХӀара летсплей хир ю вай, Warface-ех ловза лерина, дуьхьал ловзуш Нижний Атаги ю тхуна объект Д-17. Хьовсар самукъане хуьлийла шу, иштта хӀара ловзуш лаьтташ цхьацца хӀума а дуьйцуш. ХӀокху тӀехь со хӀун дийца лаьаш вара, вай хьалха чукхоьссина йолу цхьа баттл яцара Джамбон дуьхьал аьлла. Забареш чукхоьссина яра и. И бахьана долуш, суна цхьацца таманаш хили. ЦӀенаш, да, зайне буьйлуш, Дауд. Яхь хета, иза видеога хьажа дӀаяккха бохуш. Забарех ца кхеттера уьш. ТӀаккха кхин тӀе, Джамбос кхин баш чот ца йо вай видео, делахь Дауд дика яьккхинехь аьлла. Хьалхе дуьйна дийцина а дара хьуна тхойшинна. ХӀума дац, ца гина хила там бу цунна аьлла иштта. Ца гина хила там бу цунна аьлла иштта, цу тӀе доьгӀна Ӏаддуьтур ду-кх доцу дийцаш. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай хьовсуш болу ютуберш аьлла иштта цхьа видео яра вай. Цу тӀехь Рахманов вара реза воцуш, ша ма ца ваьккхина бохуш, тӀаккха иштта дӀабуьйлуш болу ютуберш бара. Царна юкъахь дӀабуьйлучарах Заур олуш цхьаъ ву. Заурс, забареш аьлла хилар ду, Рахмановс бакъ лаьа аьлла санна хийтира суна. Рахманов, хьуна хӀара видео гур ю аьлла хета суна. Иза хьуна хуур ду, мой канал тӀе ваьллачу хенахь, менеджер видео юкъа ваьлла, подписчик чу ваьлча, 10 подписчик хьан хоржу-кх, уггар дукха берг алий. Царна юкъахь хьо сан ца гина, суна хьо ца гина дела, иштта хьо цу видео юкъа ца вахар нисделира. Иштта и дара вай хьахо лууш, видео дӀайолалуш. КхидӀа тӀаккха Warface ловзур ду вай. Комментареш бухахь шайн алло эр ду аша со хьокъехь. Иштта летсплейш вай видеош тӀехь, йича хӀун дара те, ца йича хӀун дара те аьлла, цунах шайна хетарг ала. Дала мукъалахь, нагахь санна шу реза хилахь, вай мелла хӀорш яха хьовсур ду-кх. ХӀинца кочаш хӀокху шеран респехь Ӏадда а хӀиттина дӀабахана уьш, вай кочаш ларйийр ю. Кога татнашций и вогӀалар вина. И вогӀуш ву-кх хӀинца. Снайпер ву вайна тӀаьхьара виснарг. ХӀинца ша вехьа цо хӀун эр ду хаьа суна. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Шозза вер нисдели. Защитите стратегические объекты. Иштта царна хаам бе вай видео хир ю шуна аьлла. Шайн лаха хьовсур бу уьш. Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. Цаьрга доккха салам маршалла ду, АтагӀара кӀентий бу вайн дуьхьал ловзуш берш, схьагуш суьртаца. Раунд начался. Нагахь санна шу хьовсуш хилахь, канал хоьттуш дукха ю шу соьга. Мы выиграли раунд. ХӀара видео шу эшош, яккха лерина яц шуна вай. Установите бомбу. ЦӀеххьана дагадеана вай видео дӀайолучу хенахь аьлларг иштта хьахо лууш яьккхина ю шуна, цундела шаьш эшош яьккхинарг чукхоьссина алий, хӀумма дага ма даийта. Хийла со эшош яьккхинарг тӀехь чукхуьйсуш Ӏаш ву со. Цигахь гӀалат далийта вайгара. Бомба взята. Хьаяккхи. Я хьаяккхи ца дика левзира, къамел дац. Установите бомбу возле одного из объектов. ХӀинца тӀаьхьара хьаяккха лезаш ю кхунна. Со гал ца ваьлла, вай респо балкон тӀехь вогӀуш цхьаъ ву. Бомба установлена. Цхьаъ гӀалла, цхьаъ шиъ ву. И ве ца вели. И ве ца вели, цигахь дика левзира, шиъ дуьхьал нисвелла. Дика ца хуьлу, шиъ дуьхьал нисвелча, хьан тухур ю ца хууш. Взорвите один из объектов противника. Иза цара хьаяккхий. Схьаеттара цхьа дукха кӀентий. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Иза хьаяккхи вай цаьргара. Установите бомбу возле 11 хӀоттийна моьтту суна кӀенташ. Ялх хӀоттийна бохуш паргӀат валлахь шен вара со. КВ яр кхоъ-кхоъ, ма кӀезиг ду аьлла. Шун дагадагӀахь, хӀара Джокер зажимает аьлла кел вай клане веана волу жима къонахчун дагадеана хӀума дара. Цундела нисделла вай. Иштта ловзар. Бомба установлена. Снайпер вису цу тӀаьхьарий. Снайперна дуьхьал тасалур ду. Асул дика туьйра. ХӀинца хьайн бомба дӀаяккха хьожур ву-кх. Сайца ловзуш болчаьрга доккха салам маршалла ло ас меттиг баьллачуьра. Победа за нами. Хьовсуш болчаьрга доккха салам маршалла ду, доттагӀий. ХӀокху ца боху, кӀентий, хӀокху ца боху. Если ту хьовсий вай, вай вежа вай, доттагӀа, мила ву вийна? Ага, Джокер ву. Ора со, цхьа тигр ду, машалла. Инженеран дала хӀун дала хьовсал шайн. Тот самый ву шуна. И ву шуна и. И кӀант ву шуна и, дуй. Дика игрок ву. Матует, матует. Эхе. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Защитите стратегические объекты. Иммунис дели, цхьаъ иккхина ша велла гойту. Раунд начался. Ага. Хьабахка боккху. Вай. И хӀун дара? Бенелли ма яра аса хьуна уллера тоьхна. Ца лаьцна-кх цо и тӀаккха. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Защитите стратегические объекты. ЦӀе йицъелла суна хӀара, селхана вай клане хьаэцна вара вай хӀара. Дика левзара цигахь. Мел дац. Во! Во! И ду хаза. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Ай, кӀентий, дарам белла. Къаьсттина Расул Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Латий, латий, чит, латий, массо а латий. Цецвер вац, вайчара чийчаш ловзехь. Вер вац. 1 грамм. Макка YouTube арен тӀехь бага ван, ша верге. Чийчаш ловзош ваьлла. Лелаш хезаш ву. Цун сайтехь цӀе контейнер тӀехь хир волуш. Все бойцы противника убиты. Мы победили. И дӀаваьккхи. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. А, чит латий, дон оьцу боху цо. Нийса ма ду. Ма кхо вайшин. Гучуваккха. Ву, йон вай шоккхун. Гучуволуш, гучувалле хаьа суна со. Снайпер лаца там бу-кх. Пушка вайгахь ю, эцчахь шу. Бакъала лелош санна, и лело суна-м хьалхета. Муха лелош санна, ца суна. Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли. Ну, это. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Иза хьаяьккхира кхо. Иштта. Хьовсарна баркалла шуна, хьоме доттагӀий, шуьца къамел дийриг Дауд вара. Иштта дуьхьал ловзуш верг вайн нохчийн клан яра. Цаьрга дуккха салам-маршалла ду, юха кӀентий. Дика левзира шу. Юххула кхин дика ловзур ду шу, Дала мукъалахь. Иштта цу тӀехь дӀаерзо кху видео. Ассаламу Ӏалайкум. Хезар ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеошна.